Anke red area pu nelitum karjulo, red light pu hedi nelitum arjulonglo lasi. Number 1 lake Taralangso, number 2 labangke ITI, lake number 3 lake Lurulangso, number 4 lake Matipung. La jaga phli abangke so-arlo atum lapusonsi keklem thap, kedam thap lapen mek langno keklem atum dopik pusi non nelitum arjulong. Tangma, lake nelitum Lurulangso red light, red area pu nangkipu la, women KSA, women KSA atum laso nangkejong aphuthak si nelitum pini media bitum aphan chotanglo. Si alanglitum nelitum kachohang ateng pen alanglitum kevang pen alanglitum aphan suri suri akardom pajir-iklo, pachoroilo, suri suri akardom choroilo. Lasi pini nelitum ining dukpik athe red light area pute kijum mesa alam kalilo. Red light area pute kahingno, nai kahingno thektik area lo. Te lason pulote nelitum sarpi sarpo do, ako aklimang phar do, non kethurji ave nelitum latum kosonsi mahang achiklang puma. Ning dukpik. Alam karjulong pen ta nelitum ning dukpiklo laso area ke. La-an kahingno lo ma. Nelitum Lurulangso area, red light area an kehok. Lasi la women KSA atum nelitum aphan diya nangchohang nangji. Jongsi ahok pulote nanglitum la amonit sungra, amonit nangnemoi, komat ma kechokche abang aphan nangnemoi. Nanglitum la pine kejong tap karjulong pu chole red light area nangkehok. Nelitum ning dukpik dukpik hangyang. Si laso area, college adung, angpen kadokave ladak ke VIP area asonlo. Sitame VIP atum sitame non pini arni ke Lurulangso area pu amat ke, non mat ke nelitum abang chitheklongle lang ko-an abusong ni dak kedo. Pu aphi sitame laso la-an akejutlo, laso nangkahingno pu abang nelitum thek ta theklongle, arju ta arjulongle, klem abang ta avela, non amat ke. Konane amonit, konane pen kevangsi laso mane rent do-o non amat, non along ke. Sitame la rent along kedo konane pen kevang atumsi, la rent kedo atumsi pine nangchiplang pute nanglitum vangra laso amonit aphan nangnep chengoi action enoi, nelitum ta nang support dun thuji lagile. Lasi labangso alam la women KSA atum nanglitum kachipu women KSA, KSA pulote khei amoi arbung binong lake. Khei aphan akeme kam keklem nangji apotsi lapu din tap din phru, bok tap bok phru abang ke chokche chokche. Lasi nanglitum non amat vangra la sarlar atum aphan, Lurulangso area ta sar do tema, gaonbura do, lahai atum aphan diya nangchohang nangji. Si nelitum Lurulangso area pen nelitum nanglitum aphan sudak pen nangpinrem-iklo. Lasi pini nelitum media atum aphan chopha ke bihek koi laso alam aphan nangchok. Ason kaprek ke ave. La-an la red light nangkepudet aphuthak nelitum ko-an ning kipung, ning keso, ning keduk. Ne adon tin ahum tin sitame, riso yang do, pinso risomar do, korjang do, lahai korjang risomar ke Lurulangso area korjang risomar pute kosonsi amahang chiklang. Kosonsi ame kecharang krak kedo lang. Bang pupo lake Lurulangso asor lote ko son son pu, lasonsi nangmatha pu mene pu, amena, imena, mena chimatha pu, nelitum sarpi atum amat sitame labangso alam abang ke chimatha meme alam. Isi alam la Lurulangso bojar. Bojar kedo atum ke koson non te kedo po, dukan kedo. Nelitum laso aphan lok tong dukan kedo po ma. Lasi bepar beha ta choklem nangkok. Nanglitum la women KSA atum nangtum jongsi women KSA, KSA kachipu pute klem pamenoi, dam pamenoi. Akimi ason an pute nelitum ta nang support nangji. Lasi labangso abang la red light area nangkepudet. Karjulong chot pen nanglitum red light area nangkehok abang ke lake kechokche thektik. Nanglitum diya nangchohang vek nangji lake. Chokche thekthepik ang. Lasi pini ke alam kepado-oji alam ke ave, main ke laso women KSA atum diya nangchohang nangkok la-an avelo. Social media along amat tame nangtum diya nangchipidet. Women KSA atum. si dam, nangthan detpo, apotsi kachepha alamthe an abang neli ove-lo. Neli ke hedi mobile kedo kedo seta arleng sar amat hedi cholak ta thekthe, chokpu ta thekthe. Namato kelo pen ke, kedeng la asi kethek chon masi muda nanglerok si. Hedi la women KSA a president na secretary na muthot para ke executive body angbong. Ino lo so isi kan ide alam lake. Arjulonglo, karjulong. Alangli karjulong chot alam ke dak hedi Lurulangso area, red area pu ke nang declare nang hedi ke de won. Cuma red area pu ke ilitum arve kejang ilitum theklong hulo. Yellow area do, hedi kopine, hedi red area do tang sana kongsi. Do si red area pu ba, pu ba mane, ilitum inggir pa, inggir lo kaheno thepik area hisap. Lasi lason kachin, hedi kaheno kechokche, kechoklem, thekdun longlok, kosonte, thekdun longlote, hedi vangra, dak Lurulangso ta sar do, lar do, Lurulangso sar pen, ne rap rap mo. Hedi nelitum ke nangtum arong, hedi oso, son ne tikang, arjulonglo si kevanglo, kangura, mane, ne masih bete mo, hedi tum lo, dam lo. Muson si alanglitum hedi bunang ye polo, kita nong ke, alanglitum karjulong, puya si pulo si karjulong pen bar, ate ke press lagi bisa ka pada hedi, amuk area ke, red area, amuk ke, amuk, amuk, Taralangso ta lahai hedi tang. Pu Taralangso bethe ta, hedi non he tong ke hedi, kang ang tu jare, alangtum chinidun ma, chinidun son ne check do he. Ne check alangtum ke kabisar ye tum bisar do, hedi, rong asar atum kan bisar ma. Lapu hedi thang de press, hedi ke, non ke mane hedi honggothon amonit lepot, ne ning hang ling di, tap tap di, phu phu dai pama. Chokche dai ye pusi, la kaningje, hedi kaningje, munang pi tap di to ko ye pusi, neli ate belum de la la do mang, mane hedi, rong asar along vangsi, ko nelitum chokchedetlo pu bak ke, nangchi sikar nai pusi neli la. Itum tum. Lasi hedi, hul, Taralangso so tang ha, Matipung so tang ha. Halatum ye ye thai kali, thai ilitum dak, Lurulangso ke pana din dak, dak ilitum rong dak. Ana rong, rong pho, rong throk dak, non nama ke dak, rong throk tu be, hedi jadi longle pin lang, lasi alangtum kosonsi nangkarjulonglo, nangchi ni dun long tong ma. Lasi laso alam abang si pudi ke. Alanglitum aphan. Athema alanglitum ke khaya amo ya pu. Kopine mane CM, EM atum ke klem chokchedet. Kidin dun nangji atum. Kopine hedi non ilitum amat badu kachini hulo. Uthe, chethan da hedi juno da. Mondol atum kechoklem kechokche. Maha, mane officer atum, kechoklem kechokche, poisa kechoklem hanten. Lahai si alanglitum ke kidin dun nangji. Lapu klemri, lapu klemri. Mondol atum mata hedi dang lalang atum punte. Ye nangtum aphan hedi atum report lo de. Ade hini na hedi kota atum dia nangtum poisa kechok. Lahai si kidin nangji atum na lahai hedi alam hedi dia nisi. Kopine laka hino alam. Thik asal ta thengor pute ne tame he. Ne check ale, ne long check ale mane hedi gaonbura along mano. Ne longle pin tang son mano. Ningje namde pusi. Neli hin tane. Hedi nelitum arong agaonbura kalang ningje apo gaonbura hoi hisap neli. Neli hin tane. Riso basa hoi neli. Neli hin tane la. Alangtum aphan. Mane immediate pini pen abang bong. Gaonbura along nangchini nangji. Nangchini nelitum chokchedet nangchini nangji pusi neli hin tane. Sila la la. Nangtheklongle pin pensi. La-an Lurulangso, number 3, red light. Kemisak alam kali pensi alang komang ho pensi, komat ru pensi alangtum laso alam kevang ma, kaningje ma, kepangbop ma. Jongsi laso Lurulangso angkang along inut bak kechokche dokok pulote alangtum atru pen vanghoi nanglep mut. Nanglep mut, nangle rong asar aphan jonai no, riso basa do, rong asar do, rong arat do. Je nanglitum arong. Ba nanglitum amekar, a-osopi, ba a-osopo, lason lason choklemdetlo. Nelitum non ako media hoi pen pangdakdetlo, athema nelitum ahok alam longle. Lasi nelitum laso sopi aphan kangsaiji. Chok, kechokche aphan ke nelitum kadokave ta cherapdunji. Sitame non alanglitum theklongle pin alam pensi la Women KSA atum laso alam kepangdak ke nelitum ning pungpik, ning jangjepik, ning dukpik. Athema ladak rong asar do. Atum do, ba nelitum sarpimar kangtang atum do, sarpimar atum do pen non kethemi akorjang atum atum do. Tangte lahai atum kopilo kematha ko kopilo. Lasi nelitum mek charang krak ave. Lasi pini angbong nanglitum dia nangchohang vek nangji labangso alam abang. Nanglitum media along dia kechohang chot ta kali, rong ke, dak Lurulangso arong vangsi, Lurulangso rong ke dia rong vangsi, rong asar ahem, rong ariso basa do, rong asar do, pen rong arat do. Latum aphan nanglitum dia nangchohang vek nai. Chohanghe pute rong asar customary law ahin pen dam. FIR pidetpo, case pidetpo. কাৰণে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। ইয়াত মিডিয়াত এটা আমাৰ ৰেড লাইট কথাটো বৰ ডেঞ্জাৰ কথা, ভাল নহয়। আমি লুৰুলাংচুতে জন্মগ্ৰহণ কৰা বাসিন্দা হয়। আজি আমাৰ বয়স 60 বছৰমান হৈছে। ওচৰতে আমাৰ ইয়াত gov boys college আছে, ওচৰতে মেডিকেল কলেজ আছে। আমাৰ লুৰুলাংচু ক'ব গ'লে এনেই আমি VIP লাইনৰ নিচিনাই থাকে কাৰ্বি আংলঙত। ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত বসবাস কৰা সকলো ৱেষ্টৰ মানুহ আছে, এইফালে বালিপথাৰ, হামৰেণ, যিকোনো জেগাৰ মানুহ কাৰ্বি আংলঙৰ এইখিনিত আছে। আজিলৈকে এনেকুৱা ঘটনা হোৱা নাই। সেইকাৰণে বাইদেউসকলে বহুত দুখিত হৈছে, কাৰণ নোহোৱা ঘটনা এটা শুনি পাই গ'ল মিডিয়াত। সেইকাৰণে তেখেতসকলে যি কথা কৈছে, এইটো ভুল স্বীকাৰ কৰিব লাগে। যেতিয়া হয়, তেতিয়া এনেকুৱা কালপ্ৰিট লগ পাইছে বা কালপ্ৰিট দেখিছে, এইখিনি লুৰুলাংচুত ছিনিয়ৰ চিটিজেন আছে, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া আছে, বয়সস্থ মানুহ আছে, তেখেতসকলক জনোৱাটো ভাল। যদি তেখেতসকলে ধৰি এই কালপ্ৰিটজনক যদি গাঁওবুঢ়াক সমজাই দিয়ে, গাঁওবুঢ়াই একশ্যন নলয়, তেতিয়াহ'লে বেলেগ কথা। কিন্তু তেখেতে এনেকুৱা ঘটনাটো হ'লে আমাৰ গাঁওবুঢ়া আছে, আমাৰ ছিনিয়ৰ চিটিজেন মানুহ তেখেতসকল আছে, আজিলৈকে তেনেকুৱা ঘটনা হোৱা নাই। আৰু তেখেতসকলে যি কথা কৈছে, এইটো অলপ ভুল হৈছে বুলি ভাবোঁ মই। কাৰণ এইটো বাইদেউসকলৰ মনটো কান্দি কান্দি কৈছে বাইদেউ অলপ আগত মিডিয়াৰ আগত, ভাল লগা নাই মোৰ। সেইকাৰণে মই এইটো কৈয়ে মই সামৰণি মাৰিছোঁ, kardom.